kolera a Moris, li pa existe. E si nou pou koumans gagn bann ka, se bann ka ki nou bizin veye lor por ek laeropor, vedir lantre bann pasian ki pe vini. Nou deza ena enn sistem a laeropor kot nou demann tou dimoun ki rantre servi sa Health Declaration Form. Li tre inportan ki ou dir premie ki pei ou sorti. Alor nou, sa sirveyans ki nou pe fer lor por ek laeropor, e sirtou kan li konsern kolera, ki bann sintom ou gagne, ki kantite, apre konbien zour ou kapav gagn bann sintom, nou finn fer li osi vinn enn kiksoz, enn priorite pou kolera. Le minister de la Sante, li pre pou dabor, enn, donn bann tretman ki bizin, fer bann diagnostik ki bizin, e osi, li pre pou ki dan se sistem de sirveyans, ki tou bann, ou kone, tou bann diferan konpozan inn pre pou veye ki nou pa gagn okenn ka kolera. Set ane, depi lane dernier, nou finn trouv lefe de sanzman klimatik, avek enn desam ki ti plivie e mem enn zanvie ki nou finn gagn boukou lapli. Lapli, savedir akimilasion delo. Nou ena boukou risk ki ena plis de moustik, seki nou finn trouve. Dansite moustik finn ogmante, e kan ou ena deng, pou ena plis de transmision. Pandan Covid, nou finn fer li. Nou tou ti kone ki apel bann mezir saniter, ki apel port de mask, ki apel distansiasion, ki apel tou bann mezir ki nou ti bizin pran pou lav lame. E la, set fwa si, se lamem soz. Me pou fer tou dimoun ena sa konportman ver eliminasion de deng atraver sa sanzman de konportman la.